Spero che voi stiate scherzando Cioè io spero che voi stiate scherzando Papapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapap Tattatàttà Prima del COC è caccato è caccato è caccato è caccato è caccato è caccato io non ho ma state scherzando ma io spero voi stiate scherzando ma io non ho parole ragazzi ma voi siete tutti sceci ma ma veramente state facendo che figura di merda che figura di merda che figura di merda non ci posso creare che figura di merda